Stacca in alto la sua Eh ma va Stanta su in piedi e vai continuo Marco te ne vai fuori dalle valle Vai su Marco te ne vai fuori dalle valle Vai a culo Vai a culo Non dare a rifarla No ha sbagliato lì Eh sì Vai a culo No ha sbagliato lì No ha sbagliato lì No ha sbagliato lì No ha sbagliato lì una volta salire e poi lo porto a tirare si guarda che deve andare su forte eh Marco corto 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 bastarda devi farla ancora più veloce caputtrella farla bene e andare su di seconda eh vedi però arrivi corto eh arrivi corto arrivi corto lì eh di seconda eri? eh figaro anch'io è arrivato lì ma dopo ti fa girare eh devo provare di seconda a vedere se arrivo su lungo perché perdo troppo sotto cazzo e taglialo ma se lo tiri da in alto si sfila giù eh devo provare a venire su di diritto cazzo dai levati dalle balle no ma lui va su di lì adesso va giù il marco poi di là eh ha detto che tanto provava una volta ti levi di lì si è sai cos'è che se la tiri lunga devi fare sopra il tronco cazzo quando chiudi per far la tua va la perdi bisognerebbe viene su diritto ma se è sotto quel cepetto di merda lì che vediamo solo quello più piccolo eh ma non so se anche diritto va che lunga eh no arriva il vito puttana vito vada via al culo cazzarola ho detto arriva il vito figaro ho detto via di lì ormai ero dentro eh è armata branca leoni noi leoni allora se ti tiri via vado su di lì bastardo che sei l'armata branca leoni l'unica volta che mi fa cadere è il vito cazzo ma vada via e ciava l'unica volta po' a sta farti l'unica volta po' a sta farti l'unica volta po' a sta farti l'unica volta po' a sta farti